Lah, Tui. Oh, Tui. Ah, tu. Ah, capeklah kamari lah, santa ado paralu ah. Iyo, kalau lagi bagolek balakang ah, kan masih pagi baru nyo mah. Eh, pagi aju ko lah bunta bayang-bayang mah, pagi je kecek, capeklah mari. Iyolah, iyolah. Ah, tu, Mak. Ah, buekan amak kopi satangah. Memang ai ko di lapau. Buek ansel lah. Saketek gulo. Baa model tu? Yo, beko kalau manih-manih bana, maitam ko kalah manih. Ko banyak jando lah suko beko. Galak, ayo, biar capek. Jadi nah, tunggu sabanta deh. Pambantu nan surang banyak gaya. Ko den pecat baru tahu. Mak, ha, ha, iko nyo, ah. Iko abi ubi, iko goreng, iko kopi nan satangah tu. Ha, selamat menikmati. Ciek diminta tigo agiah ya. Jadilah. Oh, ayo, ati ya. Ayo lamak kopi angko tu. Mode ko, Mamak, ah. Ha. Ambo ingin pulo marasoan jadi urang kayo. Oh. Iyo, Mak. Alah siap bana jadi urang kayo? Siap. Siap mananggung risiko? Siap. Ah, jadi. Siap lahir batin, Mak. Mulai hari kini, Latui diangkek jadi urang kayo. Alhamdulillah. Ambo jadi pambantu. Ah, tu ah. Deal? Deal. Onder deal. Maitam! Maitam! Eh, mangecek tu lu nak dividian siko ah. Eh, Maitam! Yo kan? Gan, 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 emang ai ambo ko tukang galon? Panggia juragan. Iyo, juragan. Tolong buekan jus pinang. Emang ko kafe? Eh, buek je lah. Situ kan pembantu, urang kayo. Iyo, iyo, iyo. Iyo, iyo kan? Iyo kan? Eh, tolong sakalian buekan nasi goreng, indak pakai keropok merah. Batua kan? Beko berang si cabiak. Sia cabiak tu kan? Pelawak ambo lah. Iyo kan? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apak nan banamo Kumar? Ambo sandiri. Saya adalah Profesor Doktor Kumar Pratap Singh, SMA dan SMS. Hei, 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 jan banyak ngecek. Utang apak 3 juta, ansuran 4 bulan. Kontrak rumah 2 tahun. Indak ambo nan punyo rumah doh, Pak. Iyo, angku nan punyo rumah. Indak. Capek disalasaian kini ko juo. Mak. Angkek kini juo, angkek. Mak, tolong ambo, Mak. Iro ndak lamak jadi urang kayo doh, Mak. Eh, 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 nyo a masalahnyo? Inyo barutang ka kami, Mak. Ah, utang nyo? Utangnyo banyak. Oh. Indak. Yang punyo rumah ko? Iyo. Oh, inyo punyo rumah ko, Mak. Emang inyo, Mak? Urang kayo gadang. Ah, ado ko inyo punyo ko, Mak. Kalau baitu, yo diangkek. Ah, baolah capek. Mak. Ah, capek, capek. Alasan tak diterima. Alah, di kantua disalasaian. Di kantua. Apa budak-budak aja. Setan, setan di kantua.